Next sabo tong dakti naijana khe hapai bai di. Nini mung tamo? Sir, ani mung khe Rogu Debbarma. Ang tabuk belai khe bokhorok sama bai rugi naijama phaio. Bokhorok sao. Bahai khe bokhorok sata bo? Sir, bokhorok sata ni nwng tamo doctor wngwi siya da? Tamo? Nwng da ano siya hin, fajil hin nwng ano? Sir, ang bokhorok sawi sama nwng se jolijak ble. Tamo? Ang da jolijak, nwng se tamo tamo sao hwnkhe ba? Do ako sir, ang tai saliya nono, nwng belai kheno doctor kaham. O ma, tabuk khe doctor kaham wngkha po, tai song khe chaya hino. Sir, khe nwng rugi nai khe naidi, ang bokhorok kiting sukha khe nwng bejal tongo, ang tai kisa khe table tisa bokhorok tong tongnai se. O ma, nwng dana bokhorok tongnai sa, nwng dana table bai bokhorok tongnai sa, nono waisa usta phungsa rwi, waisa bukhuk saka rwi. To saka naka sidi, ang tai hinliya to dakti. Do ako ako nai rohor chinai, dakti no thanai nwng, tabuk no nang bithi kwbang. Sir, ang bithi le chai maya no susi se, nono khe rolo rohor di, ang susi se kiriya. O kopal, bahai borok ba, susi no khe kiriya pho, bithi khe kirio kopal.